Wakil Wali Kota Banjarmasin, Arifin Nur, mengakhiri masa tugasnya dengan menghadiri sejumlah agenda pemerintah kota. Salah satunya peresmian Pusat Informasi Sahabat Anak di kawasan ruang terbuka hijau di Jalan Anang Adenansi, Banjarmasin Tengah, baisukan Selasa 24 September 2024. Karena mulai 25 September 2024, Arifin Nur akan mulai memasuki masa cuti lantaran mengikuti Pilkada serentak 2024. Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur mengakhiri masa tugasnya dengan menghadiri sejumlah agenda pemerintah kota, salah satunya peresmian Pusat Informasi Sahabat Anak di kawasan ruang terbuka hijau Jalan Anang Adenansi, Banjarmasin Tengah, baisukan Selasa 24 September 2024. Karena mulai 25 September 2024, Arifin Nur akan mulai masuki masa cuti lantaran mengikuti Pilkada serentak 2024. Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur wayah ditakuni Prima TV memadahkan, setelah cuti dirinya akan melepas sabarataan fasilitas dinas nang digunakan, termasuk meninggalkan rumah dinas nang berada di Jalan Pramuka, Banjarmasin Timur. Kampanye ini kan adalah jadwal yang ditentukan oleh KPU. Nah, kalau kita bersepedaan sorangan, ke kantor dulu. Ya kan? Ke kantor dulu. Iya, iya. Ya, artinya kampanye jua gitu kan. Namanya kampanye kita harus menunjukkan diri bahwa ini aja kita sebagai calon. Ya kan? Nah, itu kita sosialisasikan diri kita, program berapa, apa gerang programnya. Nah, itu namanya kampanye. Jadi ada kampanye yang secara apa? Secara manual, ada yang masih terjadwal oleh KPU kan, tempat-tempatnya ada nanti. Jadi mulai besok sudah mulai ini kah, bebas tugas dari Tapi jadwalnya belum ada keluar. Belum keluar, belum siapa, oh, ini ada jadwal. Belum ada, belum ada tanggalnya, Pak. Ada per kelurahan atau kecamatan nanti. Jadi dikelola oleh, jadwalnya oleh KPU. Kalau kada terbentuk kan juga boleh empat. Nah, berarti sudah ada, Pak, sosok-sosok siapa yang akan ikut berkampanye lawan pian? Siapa aja, Pak? Ya, masing-masing per wilayah kan ada. Dari ini ustadz ustazah, ya kan, pemuda, pemudi, ya kan, para faktor pendidik, ya kan, faktor pengusaha, nah, faktor pekerja sosial, faktor kebersihan. Berarti semua ini, Pak? Ya, semua ini. Arifin Nur menyatakan kembali akan menjabat sebagai Wakil Wali Kota Banjarmasin pada 23 November 2024.